Dini sa Marinduque banda rin Sagasan, we don't say dikit or dumikit. Instead, we say daiti. Huwag kang madaiti dyan. Bagong ahon yan, mainit yan. Daiti. Dini sa Marinduque banda rin Sagasan, we don't say lapit o lumapit. Instead, we say inas. Inas din yung lapit. Huy, huwag kang mainas dyan. Bangaw yan. Inas. Dini sa Marinduque banda rin Sagasan, we don't say pitas. Instead, we say puti. Puti din yung pitas. Hoy, tara doon sa bukid. Magaputi kita ng mais. Ang dami na ng bunga ng maisa namin doon. Puti. Dini sa Marinduque banda rin Sagasan, we don't say sandal o sumandal. Instead, we say dapilpil. Huwag kang madapilpil doon, maraming tinik. Dapilpil. Dini sa Marinduque banda rin Sagasan, we don't say magaspang. Instead, we say masapnot. Masapnot din yung magaspang. Hoy, lawayin naman yan at masapnot. Masapnot. Dini sa Marinduque banda rin Sagasan, we don't say maluwang. Instead, we say maluang. Dasig-dasig naman doon at masikip na rin ay. Medyo maluang naman doon ay. Maluang. Dini sa Marinduque banda rin Sagasan, we don't say dakot. Instead, we say sapo. Ano nang pagkalaki niyan? Hindi man lama sapo ay. Sapo. Dini sa Marinduque banda rin Sagasan, we don't say bitaw. Instead, we say larga. Hoy, largahe naman yan daladala mo. Mabibigatan ka niyan. Largahe. Larga. Dini sa Marinduque banda rin Sagasan, we don't say alkansya. Instead, we say bungkugan. Ilan na naipon mo sa bungkugan mo? Binasag mo na mari agad ay. Bungkugan. Dini sa Marinduque banda rin Sagasan, we don't say tigil. Instead, we say agwanta. Agwanta din yung tigil. Hoy, agwanta, agwanta. Malapit na oh. Agwanta. Dini sa Marinduque banda rin Sagasan, we don't say mahinang mahina. Instead, we say agnanay. Agnanay din yung mahinang mahina. Agnanay. Anong agos kagabi? Agnanay lang. Kung ganda mamano nung pag agnanay lay agos. Agnanay. Dini sa Marinduque banda rin Sagasan, we don't say bukang liwayway. Instead, we say banaag. Banaag din yung bukang liwayway. Banaag. Malapit na sumikat yung araw oh. Banaag na eh. Banaag.